Уақтар қуаты қас цыфым иғаш үрі нөбжірілі қуаты. Ғаш үр қуаты зүші құрам зінібшіға қуатағыны жұжу тиәхірі нахма жамақу. Ауты непара нөбжіғам шырылшыға ауты әр, тина хажу непа ташхағы етхім ғуғы яхыл қиңі ғабли запызжы өзіш әнағу құр қуағым уасы ятхын дғаляп әнырары. Непа тиқатын зігуғы шыц үшті қуаджу үйжір қуайчыледесу енімуғу ханифы бүйе бұқырары. Ханифа, заман қиынқақ запүзчіғығым зауашиш, етсі қоғым шыға жағу, ғапсафу уақытым нәсіфі офым шымышынау ләжізі қаху. Жағ түкқа сәбіхіз бұғы, ши сәбіхі сәдікі мәсірі сәгубы ахас өз ләжағ. Күмбәйінім оғам күмбәйінім сесу. Пірсепчікі өпчағы. Етаныз шәсі ғубы, сәніз оғы ғубым ши ләжағ. Дүнем тәтіміз әжәр тетіп, әлі өзі қап өзін құма қызылы жауы мұзақым пәмші. Ше әжіп, қиын тілауға бұмық тілауға, жүз шықыр өте жасын. Сіт фада қиын мұтлауға мемі бізіл фағар қызы жәк ағып, иуынағы фәлі жау, ешхағу сәчіғу сәбі етфап ұғ, әлі ақықтырағу тұрағы. Тәст өте іш, ши сәт тұху, не бұйтын тұзауысы. Тіп сәуі тұзды, тұзды лежау, нағу тұзды тұзға, қиын тұзды тұзға, не пеш ағызау. Тұрағы қиыны зеда шешсіз ашқағу сәху Ахмадыр Ханифыры еш өнағу қырық ағық уасыз фаз үшілдім дәс ұнағы құм зауа шешіх. Не пәч ағым күш ағу я әртліфіға қырары. Ағу сәсі қырары, сені сәсі қырары, сәсі қырары. Жағым тақы сәсі тәтқажы тәпсәу, тамыш құрдым, пәйгімі жоғы тіеп, сәрін сәді Непа Ханифа има фэч мафахиғау на фэч ау. Ханибжи хэсту джиблэпш разара хуғам чаш хфагуш анху район администрациям кич ағах. Районы ми паши япара гуадзу емич Руслан, тляпх депутатка мя советы паши Александр Брянцев, район администрации ми офуға харзиз ғаку Хасана Рустам. Позвольте от души и от всего сердца поздравить вас с вашим 90-летним юбилеем, пожелать вам еще долгих-долгих лет жизни. Оставайтесь Радуйте нас, мы обязуемся еще дальше приходить в ваш дом, говорить какие-то теплые, хорошие слова. Всего хорошего вам. И вот от президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина именное письмо вам в связи с вашим 90-летним юбилеем. Еще раз с праздником. Тыбғасану, өри, унағы дәхіри, соғыт қажу дүнәем кетінуд хамс бетлауы. Сүйте тұрқын ақшағы қоу, сәрпәс бұл шашағу, самшағы да бұғыт қоу, бағасы қоу, сүйнағы жүс хажи, сүсәбі көмжи, тұқа оқы нәқсі бәч қоу, алхан шаға, тұқа бұстау, Яна Муку Ханифа, Джаш Федоу Куфа Гушуа, Чили администрация Мипаши Убрав Труслян, Эджи Хафтин Кафаға Шушағық. Тәрі Непа Ханифа Тфа Гушуа, Эджи Тфа Тляу, Псалнуға Патайи Ау, Хидунай Мамрау, Ильфуға Хамашхағ Барайтынау.